Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫула тухнӑ Ачалӑх ячӗпе ыркӑмӑллӑх марафонӗ вӗҫленчӗ. Унӑн пухмачне халиччен пулман укҫа пуҫтарӑннӑ – 9 миллион. Телейлӗ ачалӑха тӳпе хывма пулӑшнӑ ҫынсем паян Кӳкеҫри Улӑп стадиона пухӑнчӗҫ. Улӑп стадион паян ир-ирех ача-пӑчан савӑнӑҫлӑ сассипе тулчӗ. Сумлӑ хӑнасем килнӗ ҫӗре пултаруллисем хӑйсен ӑсталӑхӗн куравне йӗркелерӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашман пӗр лаптӑк та юлмарӗ. Кам илемлӗ тӗрӗсене илсе килнӗ, кам йывӑҫран кӳлепесемпе кил таврашри япаласем касса кӑларнӑ. Уява пӗчӗкскерсем тивӗҫлӗн хатӗрленӗ. Сӑлтавӗ куҫкӗретех. Кӑҫалхи ыркӑмӑллӑх марафонӗнче республикипе пурӗ 9 миллион ытла укҫа-тенкӗ пухнӑ. Марафона кашни ҫул ирттерме пуҫларӑмӑр. Ҫулран-ҫул укҫа калӑпӑшӗ ӳссех пырать. Ҫавӑ питӗ савӑнтарать, тет республикӑри ачасен ирӗкӗсемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов. Кӑҫал та марафона ниме евӗр ирттернӗ. Пурӗ 2161 ҫын унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен пӗр пинӗ СМС урлӑ сас хӑварнӑ. Тав сӑмахӗ каласшӑн предпринимательсене, организаци ертӳҫисене, пӗтӗм чӑваш ҫыннисене кам чӑваш йӑли-йӗркине шута хурса ниме меслечӗпе ачасене пулӑшмашкӑн укҫа-тенкӗ пуҫтарнӑшӑн. Кӑҫалхи ҫул 9 миллион ҫур укҫа-тенкӗ ҫак фонда хыврӗҫ. Кам шутлать малашнехи пурнӑҫ ҫинчен, кам шутлать ачасем ҫинчен, камӑн чунӗ таса, уҫӑ, и вӗсем пулӑшасшӑн пирӗн хаклӑ ачасене. Чи нумай укҫа куҫаракансене паян Михаил Игнатьев ача-пӑча фончӗн медалӗсемпе чысларӗ. Вӗсенчен чи ыркӑмӑллисем 321 пин ытла укҫа-тенкӗ хывнӑ республикӑри стоматологи клиники, автофургон тулли мар яваплӑ общество 250 пинлӗх пурлӑх уйӑрса панӑ. Ыркӑмӑллӑх марафонӗ йӗркелекенсем укҫа-тенкӗ сусӑр тата тӑлӑх ачасене пулӑшмашкӑн каймаллине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак хаваслӑ кун ачасем чӗмсӗр тӑмарӗҫ. Марафона хутшӑнакансем валли ятарлӑ концерт кӑтартса пачӗҫ. Ачалӑх ячӗпе марафона хупнӑ чух нумай ачаллӑ ҫемьесене те хавхалантарчӗҫ. Пуҫлӑхсем вӗсене ача амӑш капиталӗн сертификачӗсене тата ҫӗр лаптӑкӗсене уйӑрни пирки ҫирӗплетекен хутсем парса савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Евгений Анисимов.